Hello, people. Hei Damtlang maw. Kan hung kir nawk ta a hi vawisun hi. Kan rain lang phawt kan tih. Ka khawvel papa. Hi vai Jehovah le Albert. Vawisun hi. Hi po ta ding a. Hi po kan ta ding chun special day pakhat a na. Hi va kan hung a khawvel papa birthday a na vawisun hi. Ni chun hung wish seng ro. Birthday kha. Happy birthday! Hi birthday na, chu um dan chu kan hriet naw a, keini na birthday kha. Chu, nakie khan, WhatsApp status ke na khan an hung wish sup sup a khan ka hriet chau ma kan ta na. Chu tuhin, khawlai dawr a maw lan hawng ding, chu taka chu khawp den kan chu fak ding a nih. Kan fe thla mek hi kan umna. A boruok an thing vang vang. Alkiva, Albert, Jehovah, Joseph le khawvel papa, birthday boy. Kan leng ko. Kan fe, kan fe nawk me. A por khawvel. A por dan, kan fe ta. A por dan hi, ka zawl pan hril fie ro se birthday boy in. Birthday boy. Hi birthday boy. Hril fie ro le. Today is Max birthday, we should know. At least. Hi kan fe thla. Na kan dul nu kan khan. An hoi hle, a hmun hi na chu a por me ta ti. I birthday hi i fans hai chunga hril nuom nei am? Fans hai ke. Maw, i viewers tam tak fans hai chunga hril nuom nei am? Birthday hi kan, ka lawm hle ni hi. Vawisun hin ka ruolhai an visit treat ding a. Birthday kan nei ve naw. Kan lo, kan zu lawm pek tawp ding. Hi. Kan inkhat a. Hi. Kan dek nasa, kan dek kha mur mur a nih. Kan um nai. Birthday kan nei ve naw a, chu kan ruolpa birthday kan lawm em a, hi kan zuk advertise vak ni sien la. Vawisun hin birthday lawm dinga fe hi ruol cham hieng bak lawm lawm a inngai dan khawm um chuong naw a na chu iengtik huna man chu kan lan ṭhe chu ngai ding a na. Kan inngai hle ti bak chu nuom le nuom naw thun lo na khawvel inzir vir dan i zirin. Amiruokchu kan in Im nuhmei bul ngot hi. Nuhmei bul ngot. Du Mercy bye bye den. At least. Okay. Mercy bye bye. Okay, hi kan ruolpa. Hi a birthday nei tu tak a na. Im, vawisun hin a ruolhai lai thu inchah nuom dam a nei chun mi zuk hril pek ve sien la. Ka ruolhai po po hi dam sawt unla. Hlaw ṭha tak nei, nuhmei ṭha takin nei ding a nih. Nei dingin ditsakna kan hlan cheu a. Hringnun hlim takin in dam sung hun po po, harsatna po po do hne thei dingin hriselna le Pathienin malsawmin ṭhuoi raw se cheu. Tiin kan thla cheu. Bye. Bye. Oh, lawm tak zet kha. Kan ruolpa hi ama vawisuna birthday na. Birthday lawm hi thil pui do a sa le ruoi le ṭhe kher kher hi birthday a ni naw a. Keini chu unique do a birthday lawm kan nih, walking in birthday kan lawm a nih. Mi nan thaw ngai naw a birthday lawm hi. Chu umzie chu mi neka unique a birthday kan lawm tumna lei a nih. Hi a best friend ama hi Saikot-a inthoka lo hung. Thoka ama rama professional training inchuka lo um ve ma rama, thu tlawm ti a ruolpa birthday chungthuin kan don ve kan nuom a. Chu le nang ngaidan a hmasa takin mi hung hril pek sien la. Aw, hminghai le a khuo annawleh ruolpa birthday chungchang thuin i man hril nuom a ni chun mi zuk hril pek raw se. Ka hming chu GS a na, ka ruolpa khawvel papa hi, keini hi venga inthoka, so, Saikot-a inthoka, hieng Thimbuthut ruol chama um kan na. Le chun vawizan tieng hi a birthday ti khawm ka hriet naw a. Um dan chu ka WhatsApp status ke nan le. Chun mi nan hung wish, an hung wish a, chu chu birthday kan don a, chun a birthday na chu. Hi, i mi ti ding surprise den, kan ruolhai kan infiel khawm a, hi kan na zun fak khawp ding ning le birthday lawm dingin. Sukang hril thei naw sien la chun a birthday gift khi sung suklang rawn ta khi va khi. Khi a birthday gift khi. A birthday gift in hmu am khi. Hi. Birthday gift. Hi a birthday gift a ni aw. Hi kan lut thla ding char bazar. Khu kan khu lai tak dawr pa taka chu fang kan ta. Khi tieng khi Nagaland an ta khi. Chun hi lai hi institution an nawk a. An dang. Hi kan fe thla mek ding. Fe ding ra khu mipui po po khu. Saw tieng chu Naga hon von ni tai. Ro se. Mi hmu thei am? Hi hotel pakhat kan lut char ai char, hieng char lo inhawng um ta si. Hin, a rem rem kan fak ding. Dang an la siem mek a. Kan fak sup sup ding. Kan fak sup sup ding. A tui. Hi lai cake um ta khawm kan la hriet naw, ipse se la hril ding. Mi varhai an hril ang dawn, a thiem le thiem naw um naw, an ti ang dawn, a rem le rem naw um naw ang. An hnik le. An hnik le hnik naw thu um ni thei ang a, hotel hi si. A tui. A um ang ang chu fak dingin kan inbuotsai el ta. Chuong bawk chun i birthday boy khawm hi ka chibai, voi khat chau ka chibai a, kei ka lungawi. Chibai in lo en ro, ka chibai ding hi. A na men naw ding. Hi. Kha, rul cham ang ang an chibai kan chu. Ka voi khat thawna ni. Chun in hriet ding hi. Kan ruol dang hai khawm hi. Hril nuom nei an ta na chu hun ka pek naw ding an ni, birthday chung naw ka ta. Mi varhai an hril ang dawn, a thiem le thiem naw um naw, an ti ang dawn, a rem le rem naw um naw ang in hi. An hnik le hnik naw thu um ni ta lo na, hotel hi si. A um ang ang chu fak dingin kan inbuotsai el ta. Chuong bawk chun i birthday boy khawm hi ka chibai, voi khat chau ka chibai a, kei ka lungawi thei lo. Chibai in lo en ro, ka chibai ding hi. A na men naw ding. Hi. Kha, rul cham ang ang an chibai kan chu. Ka voi khat thawna ni. Chun in hriet ding hi. Kan ruol dang hai khawm hi. Hril nuom nei an ta na chu hun ka pek naw ding an ni, birthday chung naw ka ta. Birthday neitu tak hi hun chu ka pek ta thaw a, nakie khan kei ka ṭawng lak lo a, chu tu mi chawk buoi naw a sin na. Hi an fak ṭan mek ta, tu hin rul cham inhawi ti deu a um kan ni zing laiin tuta inthawka kar hni vel chu. Kar hni hnunga chu kan inṭhe dar ding ni awm tak a na, khuonu remruot hlak dang ruol a ni si naw a. Phal lo tia inṭhe ti bak chu. Ei hla phuoktuin, hmun tin ram tina um inla khawm ei lengna van khawpuia khin a ti ang khan, van khawpuia lan tuok naw dingin, lungsim lo tia intla khawm kan la ngai hmel el a na. Vawisuna kan um dan hi kan ngai ding a ni leiin, fe zingna ding tiin hi. Kan ruolpa birthday kan lo theinghil vel bawk le kan ni khuo naw tawl a nih. Hi hi pa tak khawmin en inla khawmin a theinghil a na, a birthday. Na chu kan na ram ram a ni zan tieng inhmaw tawkin status kan la zuk en a. Kan computer in chu tin zovin an le status a, a ruolpa birthday ni thu. A rukin a mi lang be ruk a. Chu chun bazar tieng kan la tlan. Aw le. Tun hotel kan lut zo char a, hi tawpna dingin arsa la zuk lang kan ta, hin ngasa um bawk a. Chun chu hun ta sin la, po kha ni sin la. A birthday kan hung vlog nawk a, chun inkhat ding pakhat. A bonus kan hung thaw ding a tawp taka, lo en seng ro. Po hi an la um, hi lai an la um bawk a. Po kha ni sin la mam. Hril nuom le nei a tawpna dingin, lawmthu bek. Aw hi, ka ruolhaiin, ka birthday lawmna an mi ṭin vawng a, kei cheng khat khawm seng loin ka lawm hle a nih. George le hi ka zawlpahai le. Khawng lo hung ha ruai se ti chu. Lo hung ha ro, aw. Kan lang. So. Pachar, pachar, lo hung ha ro. RK. RK kan lak lei khan, a ṭha naw zawngin ngai ṭhak naw ro tu khawm. Kan sung venga kan sunghai khawm a ṭha naw zawngin khawm ngai naw ro. RK hi kan fak mei mei dinga kan lak a nih. Chun nga kan lak sa ding bawk. Chun fe ta ding, an hmu ta bawk le. Chun bonus clip kan hung thaw ding a tawp taka, en seng ro. Bye bye. Bye. See you next time. Bye. Hi, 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 hi. Aw.